Arakan Armyr hamani thiañ noó, íba Ruáingattú dhahañti gorí loiyé dé thiañ Ruáingaré dedde. Allahi kosóm, íba kosóm hái biccác dileyó honó gunári nái. Arakan Army. It's not Arakan Army. It's called Rakhine Terrorist Army, ATA. Aziya bicí zoruri hotá loi onorá bekkúnor muúntu házir óiyi, zibá Arkanor mazé Arakan Army hoi nam diyóre de asé, mani hókumot goríbolla sar, Ruáinga zaga ókkolor uore, Ruáingar koumor uore. Arakan Army, ibá honó Arakan Army noó, ibá Ruáingar nam loiyóre, Ruáingattún sur gorí Arakan hoiyóre nam diyé dé. Arakan hoiyé dé yían Ruáinga loiyóre sain goré dé, Mog loi honó sain nogoré, Mog loi sain goré dé Rakhine. Yían bekkúnottún yían monot gorá foribóu. Yá Moge hondilla policy ókkol goijjé, Ruáingattú dhahañti gorí, Ruáingattú kidnap gorí, Ruáingattú human trafficking gorí, lak lak, kuthí kuthí thiañ loi loi Ruáingar tuañgor maincóttun, Ruáingar zedún boro boro elómdar tuañgor manúic asé, bekkúnoré kidnap gorí, dhók di, thiañ kuthí kuthí, miliyon miliyon thiañ loiyóre de asé, tará Arakan Armyr songgothón hibá soladde. Bekkún Ruáingar thiañ. Tará uggúa zibá modot goríre Mondu Buzidongor mazé seme kessú, dud kessú, tel kessú, íin thiañ íin har? Íin Arakan Armyr hamani thiañ noó, íba Ruáingattú dhahañti gorí loiyé dé thiañ Ruáingaré dedde. Allahi kosóm, íba kosóm hái biccác dileyó honó gunári nái. Onottú yían bekkúnottú matát dhamakor mazé golai raká foribóu, Arakan Army inottú thiañ nái. Beton di nofaredde, haindá farar ŋá ŋá ká ŋá, haindá farar ŋá ŋá ká ŋá, haindá farar thámmattún 50 zonor uore Arakan Terrorist Army dáiye goi. Indiattún, Bangladecóttun, Singapurottún, mani zedún ítara habos sonna gorí uore manúic ókkol ainníl, Arakan Armyr member ókkol aiyóre, hín bekkún dáiye goi, thiañ di nofaredde. Toi taráttu thiañ nái. Ín maincé dhahañti goijjé thiañ loiyóre soledde. Taráttu aziya thiañ tákito bóli, ítara member sur gorí dái nofaitto, thiañ di nofaredde zalem terrorist ókkole. Dui nombor yían hoitó saiyum, Arakan mazé honó tará mori zaiyó faribóu dé, Ruáingar abadir mazé, Ruáingar zagar mazé honó tará ócuk gorí nofaribóu, tará hókumot kayem gorí nofaribóu. 50 lak, 40 lak Ruáinga mori zaiyum dé. Toóu zalemor átor mazé añárar dec, añárar zagaré, añára honóttu teri nodiyum, har hálotot, har woktot, iínor fisáli zalem terrorist Rakhine Armyr fisáli añára así. Ziyán ekkán Bangladece añárálloi hotá hoór, Bormát dibolla. Etfasor mazé hotá hoiyóre Bormár sórkar loiyóre. Kiyá? Sórkar loiyóre hoónna zoruri. Terrorist bagir thaimot añára honó sefti noó. Arakan Armyr, Rakhine Armyr átor mazé añára sefti noó. Yíanolla añára sefti noó kiyá? Tará zalem ókkolor átor mazé añára honóttor mazé repatriation noóiyum, noóiyum. Biccá mori zaiyum dé, Rakhine Armyr átor mazé añára, we don't want repatriation with Arakan Terrorist Army. Ítarar átor mazé añára honó hálotot repatriation noóiyum. Bangladecóre beca beci cúkuriya. Añáráre Bormát goráibolla zibá 1,80,000 uggúa Bormáye, Bormár hókumote, Bormár Human Right Ministry torfóttu zanaiyé 1,80,000 uggúa mani eligible goráibolla hoór, ín safety security loiyóre, héçe añárar UN security force táka foribóu, añárar átiyar dóijje dhái ókkol, zibá Ruáingalla bóli eligible dhái asé, zibá agelóte 1900 hibár asé, añára zaibolla bóli añára ki goríyum? Security protection or mazé zibá Ruáingar furan átiyar dóroya dhái asé, dhái ibá Ruáingalla bóli eligible protection olla. We support there. Fura all Rohingya community support those group. Rohingyar furan am group or, ibá Rohingyar freedom fighter olla ham goródde beca beci deri ór. Añára wafes zaibar cót ibá safety, security protection or mazé hibá tákibo dé, híyan añára acá gorír, yíanor mazé Bangladece fully support, UN or fully support dibo buli acá gorír. 1900, ibáttu honó war crime nái, honó genocide or case nái, honó manúic maijjé dé, honó giya maijjé dé, héndilla honó case nái dé ótolla buli, e group ibá eligible, añáráre protection dibolla. Añár hotá óile dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.